Ini parah nih. Om, pinjam motornya dong bentar. Mau kemana sih? Di rokok. Bentar ya. Ya. Om. Ya. Kok nggak bisa starter sih? Masa nggak bisa? Tadi juga bisa kok. Nggak bisa starter. Serius? Kenapa ya? Masa sih? Coba-coba. Baru aku juga bisa kok. Ah. Bisa. Oh. Apa cinta? Apa cinta? Coba tapi saya nggak bisa soalnya. Ha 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 ha